Ja sam ja sam pravo iz Slapanice, Todorovske, mislim, a dojna je Slapanica. Ja sam svoje komšnice Fate, ala ramitelje, šta ću ja, vola sam šegu, ja sam uzela lijepo usput, ukradem svoje majke, odem usput i Fati pogačana, iznijela pogač na veranda, hladi, ja sam je uzela, onu pogač i tepsiju i sakrijem. I kuću, šta ću ja lijepo, ona u sobu uđe, ja fino bacim gore na tavan tepsiju i pobjegnem. U tome nije prošlo dugo vremena, pozove Fata, ta komšnica, moj majko. O, Hamida, šta je? Jel tvoja Fata šaha kuće? O, jes, još šta? Jebo je svak majko, kaže, ona je meni u pogaču sakrla. Jes, nema mi niđe pogač, ja ispekla pogač, iznijela na veran da se oladi. Moja Fate, nije valjda. Oj ja, šta ću majko moje, deš, Hamida draga, ona mi je sakrla pogač. Ja se crkla smijao, šta ću? Crkla sam se smijao, sve je Fata sakla, varam ti pogač. To je bila šega i šala i našla pogač i rekla, evo ti svak majku tvoj, ja ću ti kaže, oduži se sigurno. I tako je bilo, eto.